Nangning kedok apinso dolo pha? Tipo dolo. Amen ke ante kopilo? Po, amen ke Tongdik pu. Arong ke ha Volongkom Aji. Kosonsi nang Tongdik laso arong pu kachinilo? Bai po, ne ke ahem ningke kejutjut tangte tangte le. Ha, ahem ta jutdun-etlo. Tongdik, nang ison bak voreng avarsai do nangji apotlo. Pu asonte ne hem atum ta nangchedondunpo. Lapen te aning ta nang-arongdunpo. Non ke nang voreng avarsai kave ajoine si itum chekak nangpo. Lapen nepei nepo nang kepu ahem keplang apinso le chiri tu tangho. Masi nang ke nang hem dukvok le kosonlo ma itum chetong ke. Kungri, chonghoi po ne arloso chingki sita. Ne voreng avarsai kavedet ajoine, lapen ne hem keduk ajoine si aphrang arloso ta nangchekaklo ke. Non le chingki sita lason thakthak lipo. Tongdik, nang an arni pen ta pisi lam ningje ta nangning oisi titi lo. Nang kopisi kematha mati. Nang nephan nangchorjoi he poto nangning chepa-oisi titi ma. Neta single lang lapen nangphansi neta ning nangkedoksi nanglo nangkedun krilo ke. Lasi Tongdik nangning chepa-oi le nanglo, neta nangphansi ning nangkedoklo. Tut lahai amu vangve alam nephan nangthanri. Ne kai along ajat nang-elo. Tongdik, ne lam arju thai ho. Kungri, please. Lahai son son alam ningje ver noi. Sarme, ne son alam nang-arju te nang nangthanji ma he. Pi alam lo ma Kungri ho? Kali Tongdik he, pisi aning oisi ver ma puti. Nang ke nangjirpo apoklo apotsi chinidun ma pu. Kungri, Tongdik akai alam jongsi chethan pulote ining hon duk dore reti. To ik sarme, nangthan tha, pi apotlo lason Tongdik kecheman nang ke. Kungri, kosonlo ma ne nangkethanji? Ik sarmen, please, ne laso akai alam chini ingtungvik ti. Lasi please pen nangthan tha. Ningkan pho aphrang Tongdik lapen Rengka latum banghini ning chehanglo. Hello. Ao, pilo ko? Nasi do ma pu birta nangche-enlo tiko ma. Hem si do yo, nang ke ante? Ne ta hem si do ko. Kosonlo nang ke, itum banghini alam ke hem atum aphan than-etlo ma ko ma? Thanthelang, nang ke ante? Seta chethanthelang, seta ne ke chethanpo pulo. Ne ke chethanthedet seta nepei nepo ta kroiveklo tiko. Ahoklo he. Ahoklo te mati, nepei nepo atum an kachingki mele. O ma, ning arong thimu, cholo ne ante. Ba nang nephan la-an ning chethe ave pu he. Nangphan kedo kedolo tiko ma, seta nang hem ong pen netum nangchedondun-edet na pusi ne karnivang ta kemathalo. Nang asap ta lahai alam mathari he ba, nepei nepo atum ke nelong nangchedondunveklo. Pai Rengka, o Pai Rengka, an ketulo yo netum ke vang oi. Oi, to pai kevanglo. Ko, ne chinghon abang, nepei nangkehang an kechopo tangho. Lasi ne an chodun nang de. Chodun noi da. O, an nom le chingki thu nang. Cho. Ne kai along ajat ason ave pu seta Rengka aphan ke ne kai along ateng ne masi un-elo. Athe an arje kimi le. Rengka, hem an ke nangdundelo de. Mo arni kaprek si nangdunpo, chok bo. Choklo, dak anta melo. Mo arni kaprek le nangdun noi de. Ne birthday nangkelelo mati, ne hem si birthday detpo pulo penang ke, lasi mo nanghangpo de. Ba, pida pen nangthanthe la. Cheteng ne detlo tiko, ning oi ri he. Oi, ihu nang ta, mo thi pida pen nangthanthedet pu aphan chole. Ante nang ta dam oi de, ne ta dampo. Oi to, bye bye. Bye bye. Mo hem le lote phone nang call tu de. Rengka, pida pen nangsi damlo nang? Kejui dam tipo. Kejui kejai akam kali ti pai ho. Dun tap dun phuri, adin akai henu ong ho. Pu mat kachethan thai ason le ke-ong. Hem adung arai lom le jui tu. Pai, ne son lam nangthanthe chokji ma? Kopi alam lo pai nangkethanpo ke ho? Pai, ne inut apinso ning chedok dolo. Lapen he pai, chingki ta chingki mevik an. Lapen te arje ta mevik. Kopi ha Rengka, nangning kedok apinso dolo pha? Tipo dolo. Amen ke ante kopilo? Po, amen ke Tongdik pu. Arong ke ha Volongkom Aji. Kosonsi nang Tongdik laso arong pu kachinilo? Bai po, ne ke ahem ningke kejutjut tangte tangte le. Ha, ahem ta jutdun-etlo. Kesar ke pilo eklem ke ante? Apo aphan ma po. Apo aphan si akesar pulo bo. Sager lik mari adukan si kebi. Lapen apai abang ke hajira kam lok si eklem man po. Ahem ke ante kosonlo, plang-o ma? Lapen ko-an atala lo? Po, ahem ke building kali, keron ahem ihum lapen phelang hem humni. Thui, kopusi kachingki hailo ante nang. Rengka, nang nangpo aphan aman chichori. Oi, nang mesen apinso ason chiri noi he. Ahok lo pai Rengka, nangpo nangpu ta. Nang pinan sopo chiriri pu aphan kali, chiri tame, seta mesen apinso si chiri nangji. Nang matha tha, non nang klem joklo, dam joklo. Lapen tangka maha, pima kenangji ason anta nangpo nangpador dunlap. Bonta nang halabangso abangphu aphan dokok pulote nang pilo chodunpo? La-an jot ta kali, nang kam jam ta kosonsi nang chepaduk dunpo? Lasi halaso apinso abang ke teme det lo pai. Athe pinan kedolo pulote eve vetlo. Lasi ahem chelan muchot. Lapen apinso athok dojot ason le chiri dunnoi. Lapu pinso mehang phu bong aling kali oi. Hello. Ba phone nang kuri idar hede hem le rok pen ta. Tongdik, nang nephan nangchetong apor do-i ma non? Polo Rengka, kachiru ma pilo? Tongdik, please, non nephan nangchetong vek tha. Pi apotlo Rengka, non emergency ke? Vangle vang noi he. Tongdik, itum hani aphan hem atum nangchedonde tanglo. Lasi ne nangphan nangkehang apasik ralo. Ha, chonghoilo. Nang kipu ke nepei nepo atum ke nangchedondunlo pusi kipu bonta chonghoilo non ke. Tongdik, nang ison dak voreng avarsai do nangji apotlo. Pu asonte ne hem atum ta nangchedondunpo. Lapen te aning ta nang-arongdunpo. Non ke nang voreng avarsai kave ajoine si itum chekak nangpo. Lapen nepei nepo nangkepu ahem keplang apinso le chiri tu tangho. Masi nang ke nang hem dukvok le koson ma itum chetong ke. Rengka, itum jongsi ahok pen ning chedok pulote kachinghon along ke keduk keplang avelo. Lapen anuttin ama ke voreng avarsai do lap avelo. Ahok lo tema nang hem keplang-o. Bonsita netum keduk der atum ta ining angthin ke do mati. Tongdik, ne nepei nepo alam pate pek un-elo. Jonghe itum chinghon pusita pini pen ke chekak nang. Lasi nang ta dodun pame noi, ne ta dodun pame kapo. Rengka! Tongdik, an chonon ko. Kopi nangning ke-oi ason kedo si nang non malom an chochedetlo? Mati nang ok kerengno ma? Rengno nepo. Pusi ante an chochedetlo? Chochedet jongpo, ingkrang ver amat. Ante mo nangpei pen chorap pen noi, nangpei ta nangledapo ke. Lasi nepei damlo po. Nang ong atum aphan ha rit hen up ke-en pidam. Non an ke nangle kaikai po ho. Lasi ko Tongdik, ne ke dukan aphan kebarpo. Si osomar school aporlo, ne lik mari dun nangji. Mo nangpei nanglelote an chorap pen noi. Oi ta po. Oi, Tongdik, choro nang ladak ke. Ne dojong ko sarme. Dojong ma, ma nangning ke-oi ma ko Tongdik ho. Ahok lo ko sarme nang kipu ta. Ne kai along ne kopi tong emanji ne, ne thang achichi ne. Lapu iti ko ne nang chini mati nang nangning ke-oi pu ke. Ahok lo ko sarme, ne kai along voreng avarsai kavedet ajoine si Rengka ta pini nang chekaklo nephan. Lasi ne son ethe si mo pen ta ladak ne lun. Nang ke ante nalo dampo. Damde, nangphan nangtheklonglok si nang dun-an kevang. Laso apotsi kaita aning oi se verlo lake. Ba, kopi kemathalo ma laso Tongdik ta. Lainovet akorjang pen lapu-an kacheplang ke. Oi, an akorjang ke-ong lang mati. Lainovet akorjang lason cheplang paling tong la-an akorjang cheplang lapu pu tong kematha ma laso Tongdik la ho. Koson ya tong kematha rong lo ne tini. Lasi ik nang matha tha, Tongdik ko-ansi anovet akai kedodetpo. Nang ke nangjirpo apok lo ke. Lasi nang than pare thu tha ik. Ne than-o ulo tikungri, bonta ne lam arjuje. Non iti than thu tha ik. Than thupo ne. Tongdik, nang kai arjun ke lapu nangning ke-oi lok tong do ma nang ke? Kosonsi nang kedo unpo? Lapen laso arloso ajoine pen piso en-edetpo ma? Kungri, chonghoipo ne arloso chingki sita. Ne voreng avarsai kavedet ajoine, lapen ne hem keduk ajoine si aphrang arloso ta nangchekaklo ke. Non le chingki sita lason thakthak lipo. Tongdik, aphrang arloso lason pu aling tong. La-an arloso ta lapu pu pu tong kematha ma nang? Lapen nang jongsi nephan nangkhindede pute ne ke nangphansi ning nangdok Tongdik. Ha? Ahok lo he. Hai, nemen Tongdik. Hai, nemen ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thunang. Kardom.